Ay, gilid lang natin, gilid, pati yun, oh. Nak, umagi. Ito, ato ay... Pero tulungan mo na lang dyan. Ito, pinatatabi na lang natin. Medyo sagabal na kasi sa daanan eh. Diyan. Nak, pati to nak ha. Nak, to mga to. Gilid lang ha. Salamat. Ito gilid na lang na eh.